tengteng in ah, kei le bye. peuhmah hi ka kisam. Hello, leitung bup a om Zomite i dam kim tek hia? Kal khat sung Pasian in hong tonpih ahih manin ah nakpi takin lungdam hang. Tuni in ah ZDF fundraising kipan thei kik ding ihih manin ah nakpi takin lungdam hang in ah a masa in ah Chairman Pu Mang Sen in ah hun ap thungetna hong neihsak nading in ah amah a sam hi pah ni. Ahi ve, hun ap thungetna nei ni ei. Inn a tuni a vanglian ka biak uh Topa Pasian aw, ka nuntaknate uh tuni ciang dong nong kem nong cing a, hih bangin ah hunte khatvei a zang kik thei dingin ah ZDF tanu teng le mipi teng kimuhkhopna live te kipan thei ding ka min tungah lungdam kong ko hi. Tuni live ka bawl nangte uah Topa nangman thupha hong pia inla, ka kam ka lei uh Topa kote in ah ka sep theih bang un ah, ka sep theihna na uh panin ah mapang dingin ah Topa ka ngimna ka gelnate uah nangman lawhcinna hong pia inla, ka kam ka lei uh Topa Pasian nangmah in hong piaksa gam a kemcing zo dingin ah na tanu na tapa Zomi a kuamah ciat zong Topa nangman cidamna nangmah in ah hong pia ta in. Tuni a ka bawl ding live te uah Topa nangmah in ah ka hunte uh nuam takin ah nong ompih a nong kithuahpih ding deih in Jesu min tawh lungdam thu ko kawm le hih hun khempeuh nangma khut sungah ngap ung Topa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam hang ei mate. Thu ngetsak Pu Mang Sen hi ta leh, lai pana ong en tu laitakin ah mi 192 bang pha mate. Masa in ah ong na share sak ziahziah un cih ong thum nuam ing ei. Ei Facebook page panin ah i share na tawh Zogam a dingin zong ma kipang thei hi cih khat mate kizasak ni hang in ah tuni pen la ngaih nono zong tampi tak om ding hi cih ong pulak nuam ing ei maw. In ah den ciangin ah sum ngahna sayente zong Pu Sawm Lian in ah ong pulak ding hi. Bek tham lo in ah zin thugen dingte hi ta leh mate, tuni pen thuhoih nono hi kiza kha ding a, bek tham lo in ah news update khawng zong om ding ahih manin ah cimtak het lo takin ah nong ngaihsak nading un ah ong thum ing in ah Facebook live pan bek hi lo in ah mate YouTube panin zong live ki-en thei hi cih zong tangko nuam lai ing ei. Ina tuni ina a masa ina hih finance report lam panin a kipan nin la Pu Sawm Lian nang sum ngahna sayente hi ta leh, ngah khitsa hi ta leh, nong pulak thei dia? Lungdam ei, lungdam ei. I lulun. Tunia kong pulak ding teng ahih leh a beisa kal sunga mate i ngah teng hi ding hi. Ina hong simsuk pah ning. Tonzang Lawm USA panin a kuat 10 hi ina dollar 6000. Tua khit ciangin a Minsel HTP panin a, Tulsa panin a kuat 1 hi ina dollar 600. Pu Zes Zam Khup te innkuan Indianapolis panin a kuat 2, dollar 1200. Pu Suan Dal Thang Hatlang te innkuan Battle Creek panin a Michigan kuat 2, dollar 1200. Tang Mang Bem Atlanta, Georgia panin a kuat 1, dollar 600. Pu Thang En Khup te innkuan Orlando, Florida panin a kuat 6, dollar 3600. Pu Cin Khan Khup te innkuan Nashville, Tennessee panin a kuat 1, dollar 600. Pu Tuan Muan Dam te innkuan Nashville, Tennessee mah panin a kuat 1, dollar 600. Pu Nang Lam Thang te innkuan Des Moines, Iowa panin a kuat 5, dollar 3000. Pu Tang Mang te innkuan Portland, Oregon panin a kuat 1, dollar 600 cih teng hi ina, tuni ciang i ngah khempeuh a kuat ina 266.90 ahi hi ina, a sum ina 162,700, a sum ina 162,700 kingah ta hi cih tua teng report hong pia thei ning ei, lungdam ei. Lungdam ei mate, nang le kei mapanna hangin a kuat 266 kingah ta ahih manin a nakpi takin lungdam hang, Zomite maban limci hi cih mate, kizasak phapha hang ei. Hih bangin a kuatte pen hong kigen ciangin a i Zogam i lamkik nading, i phungte i cian nading a kuat hi a mate, seh 266, i kisap pen 17,000 hi. Ina tua lakah seh 266 kingah khin ta ahih manin a nakpi takin lungdam hang. Mailamah a limcici hong pai lai ding ahih manin zong nakpi takin lungdam hang. Ina i Kawlgam, i Zogam i lamkik nading ina kei bang na tuattuate maw? Ina Tedim District sungah, Tedim District ah bangzah gol hiam cih leh 2311 square mile mate, na gol ina tua pen Falong tawh tuat kik hi lehang 27,790 stuyan Falong na gol. Tua hi leh i kuat khat in bangzah Falong lei zo hiam a cih i cih leh 1.22 square Falong na kilei, na lei zo mate. Tua hi ciangin a nang na innkuan a ding, na mimal a dingin a i Zogam leitang bangzah, Falong bangzah lei sawm na hi hiam? Square koizah a gol no innkuan in a i Zogam a, i Zogam hong lei ding na hi, hong phut zo ding na hi uh hiam cih khat mate. I Zogam liatna tawh kituakin i kuat tawh hi lehang kuat khat in a lei zawh pen kitel sitset ahih manin a tuni takin a nang le kei zong fundraising ahih manin a kuat tawh seh tawh mapang dingin na kiging ciat un cih mate. A masa in hong pulak nuam ing ina, i ngaihsut kawmkawm in zong a nuai ah zong kuatte zong sehte zong ki-at suk pah ziahziah thei hi mate. Kote in ahih leh Zogam lam nadingin a palaite, nasemte ka hi vua. Nang le kei in hong pah, i pau en ding ahi hi cih khat mate. Bek tham lo in a tu in a Zogam ngaihna a hoih mahmah la khat Khual Tawng tung panin a ngai ding hi hang. I vekin a la ngai ciat ni ei. Leitung kiu li a om Zomi khempeuh dam maw ci-in a na khut taklam hong len ing. Kei ka min Khual Tawng hi. ZDF Fundraising Committee makaite thusiamna le Zomus Tulsa makaite thusiamna tawh kei zong la dawn khat tawh hong kihel kha thei ding ka hih manin ah lungdam le angtang takin ah na sang ing. Tuni kong sak ding la thulu ahih leh Zogam in nang hong ngak cih la hi. Namdangte i gam lei hong simin, khutzepin en lai ding maw? Mah ciang suan khawm ni, i Zogam lei a ding, nang le kei khut kilen mapang khawm ve ni. I gam i lei in kiko ta, kitawng kisel lai ding maw? Kitheih mawh pawlsan thei hi kei, nang le kei a ding i lamkiatna Zogam leitang hi lo maw? Khut kilenin sem ve ni, sem khawm ni, Zogam in nang hong ngak hi. Dinga a kisam hih i gam i leitang, a pha ciacia, a tua leitang pen i sum le i paite tawh i lei kik hun a tung hi ta hi cih khat mate kihanthawn phapha nuam hang ei. Bang hiam cih leh nang le kei in ah i sep nading pen i Zogam leitang ahih manin ah, Zogam leitang in ei hong ngak hi, na sum na pai in nang hong ngak hi cih pen ki remind nuam phapha hang ei mate. Den ciangin zong la siam dangte in zong sa lai ding hi. Cimtak het loin live na ngai un cih khat mate. Ina tun a banah i news tuamtuam secretary Pu Thangpi in ah, a neih leh amah hong pulak nadingin amah a sam hi ni maw? Zomi, ken zong news pawlkhat, tu kim tenga thuthang media tuamtuam a zong i zak tek hi mah leh pawlkhat hong hawm nuam ing, neng khat insider news zong hi pian maw, Tonzang vai, tua khit ciangin ah Kawlgam vai, tua khit ciang ei omna US gam vai ci-in ah khen thum in ah hong khen ing ei. En a masa in ah, i theihsa mah bangin ah tu laitakin ah Tonzang ah, i langte in ah uk laitak hi in ah September kha ni 1 a kipan amau Tonzang zato hon kipan uh cih tua kiza. En ahi zongin ah, sungah hi facility equipment zong kicing om mel lo ding ahih teh bel bangci run ding uh cih bel ti seng bel, gen thei om lian kei maw. En, pawlkhat i muhna bel amau, mipi i mai ngah theih nading ahi zongin ah sum ngah theih nading uh ahi zong cih khawng, tua bang khawng kigen cih dan hi. En a nihna ah, tu laitak tu kim a hot mahmah, Chin World News Tangon zong a gelh ahi, CNF te, amau galkapte in ah, amau bel thacial ci-in ah, en ei lam pan bel kei bang bel forced labor hi a ci kai ve. Nidang a, hi amau, nidang ci kei in ah tu laitak amau hi amau omna lam Victoria Camp khawng ahi diam, ahih kei leh Thantlang khawng a ciah nading uh ahi diam, Sialthawzang lam tawn ding a, khuasung mite, cycle cial uh cih hi in ah, a cial dan uh koici dan hiam cih, a gen uh ciangin ah khuasung a veng pan a, me khawng sawksak in tua me ngahte pai dan hi tawh. En nidang a Galkap hun lai-a ko neu lai khawng hi mawk in cin, galkapte Zogam hong pai uh cianga veng hausate tungah zasak in ah, veng hausate in ah mi hong kaihkhop dan pian tawh kibang hi mai. Amau bel zong van pua ding a kha ding ci lele maw. In amau lam pan a term, a language a zat ven tawh in ah, hiang ei lam pan in ah lang, ei lang le lang ahi cianga kei bang ahi pen forced labor hi ci a, amau a tua bang kei a tatmat zaw pian hi kei a tongtat ciat a maw. In tua tu laitaka hot news Tonzang ah. Tua khit ciangin ah, tu laitak pen Tonzang mipi om sun teng in ah pawlkhat in zo lo ci mawk in Tonzang a maw, zo lo a kinak kuan mahmah ci tua a tom maw. In tua mun pana zong ahi tu laitaka i langte in ah amau siah khawng a laklak zong om tuak ci tua thuzak sawn ci ni. En tua le Kawlpi pana hi ei Khamtung lam a kahto ding mawtaw vanpua hi antang khawng ahi zong sathau khawng besan khawng kipuasak lo cih tua om e maw kikhak. En tua pen bangtan hi ding cih kithei lo cih tua. Tua khit ciangin ah tunai a i theih a i zak ahi, hi Kawl kumpi le tung Kawlgam vai hong hi ciang Kawl kumpi le Sen, Kawl kumpi keng Kawlgam le Sen gam gidunga om tua EAO te maw, tua KIO ahi zongin ah, hi UWSA, TNLA cih dan MNDAA te tawh amau hi tua China Foreign Ministry pana Asia Special Representative pa tawh nung kha bei kuana kihona nei uh maw, amau kimuhna nei uh na, amau hi gam gidung vai tua tampi tak kimuhna nei hi mah taleh tua KIA Bumuci Nobu in ah bel Sen gam ah paina uh maw, Thengchong gam ke bel Thengchong Yunnan sung in ah tua paina uh thu pe amau Central Committee sung kiho masa in tua khit ciang a mipi thei a gen khe ding cin tu ciang bel news lian kei bang muh kik lian nei nai keng maw, bang tua tawh kisai. En i laitakin ah Kawlgam galkapte in ah tuni, tunai, tu dena zong Cimong ka sim maw, tua Cimong a genna bel amau hi Yan Nai Men ci a. Tua tawh, tua operation tawh zong Kawlgam a suk teng uh zong lak kik uh cin cih gelna nei uh na. Tonzang bang zong hi a langte i lak ahih cianga, tu hun ciang amau tunai a hi Sianpi Miopai khawng a bom khiatte uh pen hi a puak khamte khauh khauh zaw ci ni maw. Zan cim zo zo in ah Tonzang khawng a tua dan khawng hi mawk uh leh mipi tak ding a lauhuai mahmah, dahhuai mahmah cih tua khat, kei bang tongtat ci mai ni maw, tua dan in ah khin khaikhai ing. Tua in ah hi US Kawlgam lam teng tua teng ci ni maw, tampi tak bel om sam in ah, ka lunghimawh vat teng kong gen hi. US gam tawh kisai in ah nung in ah Mizoram Chief Minister Pu Lalduhoma maw, US hong pai in ah, Mizo Day a ding a hong pai hi Rockville, Maryland a September kha ni 2 ni a a bawl uh, Mizo Day Chief Guest ding a sap uh in ah. Tua hun sung in ah zong aman ei Zosuan tate kipumkhat theih nading thu tampi tak gen den ciang zong Sia Pau Khai na mah a kihel laite man zong tua hong polhkhia thu pawlkhat hong genkhia ding om ing. En hong pai sung man zong amah hi Indiana Chin Evangelical Baptist Church ah town hall bawl in tua tak teng ah zong a gente pen Zosuante mah vai i kipumkhat theih ding sak le khang mah tawh pumkhat theih ding vai mah man tampi tak a genna om cih tua. Tua teng gen a tomin hong gen ding den ciang, siate na, Sia Pau Khai na a kicing in hong gen ding in a lamen ngei. Hi tawh kisai ei US sung mah hi, tulaitak a hot news i ci hang zong nidang bang nawn taktak lo khat. US presidential debate pen hong tung ding Tuesday, September kha ni 10 ni a nitak hi na. Minute 90 sung a sawt ding maw presidential candidate debate pen. Ena former President Donald J. Trump le Vice President Kamala Harris kithukim khin uh in ABC News a host sem ding ci hi in ah, Eastern Time nai 9 kipan ding cih teng hi. In i Zo, tua pen hi US gam vai ei Zomite, US a om Zomite zong i kithihtuih nai teh ci-a kong share hi maw. In tua lo bel ei, tutung a i news dang hi lo a tuamtuam in ah gen le hang tutung i fund zonna pen i Zogam leitang ei mahmah in ah i uk zawh nading, ei mah in ah ei gam ei leitang tang mate thahat kik le hang mi in zong i pau ham hong ngai ding, ei hat theih nading, bangci a kipum khat in ah lawnghelna khempeuh sepna ma pang khawm le hang, tua hi leh mite in zong zahtak ding, i pau ham zong zahtak ding in ah, gualzawhna ni khat ni ciang i biak Pasian pia ding hi cih tua hong mang ei. A piakhia khempeuh lungdam mahmah ngei maw. Hanciam to lai nei, pia nai lote zong thasan tek lai nei. I ma ding saupi om lai te. Tua teng ci ni, hun Pi Lulun tungah vai teng ngap keng, lungdam ei. Lungdam mahmah ei mate, Secretary Pu Thangpi pen kician mahmah in ah, news tuamtuam tampi hong pulak ahih manin ah nakpi takin lungdam hang. Bek tham lo in ah ei Zo Kawlgam ah tualgal a om mah bangin ah India lamah zong tualgal hong kipan kik hi ta hi. I Zomite ei kipum khat in ah na i sep loh a phamawh hun ta hi. Kua kumpi, kua kumpi hong kah ta zongin ah Zogam leitang i kep zawh kei leh ei a sum mahmah hi ding hi a hang a. Mate, nupite bang hi le hang, brand hoih tuamtuamte pen deih mah hang, ahi hangin ah i Zogam deih zaw hi hang. Bang hiam cih leh brand hoih tuamtuam, i bag tuamtuamte a deih hi lo, a deih lo i hi kei a. Tuate tungah kiteng thei lo a, leitang tungah kiteng thei bek ahih manin ah, tuni in ah Zogam leitang ngah kik nading mah thupi sak masa ding hi hang. A dang tuamtuam i zat nopna om kha mah ding hi. Hi mah ta se leh tuni in ah ZDF te in ah fundraising committee hong kipan khia in ah Zogam ngah kik nading, Zogam lam kik nading ci in ah fundraising hong kizong ahih mah bangin ah tuni in ah na lungsim vuah hong sukha zahzah a nuai ah hong na atsak un. Hih tengah comment hong etsak dingte zong kician thei mahmah hi mate. Nang le kei kihel lo in ah i Zogam kiphut zo lo ding hi. Kihel ding hi hang. A tawpna khatvei ni ciangin ah i Zogam i kulhpite i ciang kik dingin, i ciang kik zo taktak ding a, tua ni ciangin ah nang leisektang bangzah hong om ding hiam cih mate. Na tu na ta in ka pi ka pu leisektang bangzah pha hia cih hong bel ciang a om lo, a om lo kha ding ahi maw. Tuni in ah hun om lai in ah piakhia ziahziah ding hi hang. Comment ah hong na atsuk ziahziah un. Ya, comment hong etsak dingte zong Pu Sawm Lian, Pu Khup Pi, hi ta leng ua, Pu Suan Mangte om ziahziah hi mate. Ko pen comment sim dingin na ready kingkeng ta hi uh ngei cih khat mate, hong zasak nung in ah, tua mah in ah la khat ngai kik leuleu ni. Mailam ah zong ZDF fundraising ciangin ah na siamnate uh hong suahkhia ziahziah un, Zogam Zolei a dingin mate. La pen thu hi a, thu pen la hi a cih mah bangin ah la hoih la siamten nong sak uh ciangin zong i Zogam puahnopna, zunnopna tampi tak hong khangsak tuamtuam hi mate. In ah tua la i sak i ngaih ding pen Nung Zomi Khawmpi a lasakna ah second runner up a ngah Lia Cing Kang hi ding hi. Amah a sam hi pah ni. Hello, Zomi. Hih program a lasa dinga nong zot manun ka lungdam. Tua kong lasak ding pen Zo Lengthe a cih la hi. Zo Lengthe la khuangkhuang dinga maw, Zo sin lai a na sang e. Zo huih khisiang hong leng hiauhiau te in zong Zomi na hi hong ci e. Galkhua dak kimvel veng, Zolen mui kai ciciai e. Lungzuan zatam in tui bang hong tum e. zuan ka sialna tulsing bang sang lua sa. Zolengthe la khuang khuang ding a maw, Zosin lai a na sang e. Zohui kisiang hong leng hiauhiau te in zong Zomi na hi hong ci e. Lenna Zotang kitawi pan gal kong don ciaiciai a, vang kong ngaih man min va bang thumthum ing e. I luat ngaih luat va bang ka lenna vangkhua panin, vang kong ngaih man Zohui va bang mau ing e. Zolengthe la khuang khuang ding a maw, Zosin lai a na sang e. Zohui kisiang hong leng hiauhiau te in zong Zomi na hi hong ci e. Lenna Zotang kitawi pan gal kong don ciaiciai a, vang kong ngaih man min va bang thumthum ing e. I luat ngaih luat va bang ka lenna vangkhua panin, vang kong ngaih man Zohui va bang mau ing e. Zolengthe la khuang khuang ding a maw, Zosin lai a na sang e. Zohui kisiang hong leng hiauhiau te in zong Zomi na hi hong ci e. Zolengthe la khuang khuang ding a maw, Zosin lai a na sang e. Zohui kisiang hong leng hiauhiau te in zong Zomi na hi hong ci e. Lungdam. Na aw zong ciangin ah i cimul bang tho hi, bang hiam cih leh, Zohui khisiang hong leng hiauhiau te in zong Zomi na hi hong ci e cih mate. Zomi ut lo cih bang hi lo ding hi hang. Zomi i hih lam huih khi na lengin ah hong gen hi, tua ahih manin ko Zomi hi kei ung cih khawng tawh kingah lo hi, i sisan ah Zomi hi mate. Ina i ngeinate ensuk lehang, i Zo ngeina om a, Zo lo om a, Zo an om a mate, Zomi i kicih loh buang ei kua kici ding i hi hiam? Huih khi na lengin ah Zomi na hi hong ci ahih leh nang le nang kingaihsun inla, na sung panin ah bang minam na kicih ciangin ah na lung a kim ngaungau hiam cih khat tuni in ah kingaihsun ni. Pu Sawm Lian, tua kikal khawng comment ah a kuat khawng om hia? Bang ci na mu ta hia? Ken bel hia? Om mai, om mai, message, amau bel comment pan hi ken maw, message hong khak uh ina, messenger pan cinin maw. Hong gen dih o le, hong za nuam hang ei. Comment pan zong at khia ziahziah vo maw, Pu Sawm Lian a sim kal ina maw. Pu Thang Suan Khin te innkuan Tulsa, Oklahoma, kuat khat maw. Lungdam ei. Khutbetna tawh muak ni ei. Pu Thang Pu, Austin, Texas te innkuan kuat khat mah hi ei. Lungdam hang ei. Pu Nang Khan Dong, Pu Dong No te nupa, Fort Worth, Texas panin ah kuat nih. Wow. Pu Thawn, Pu Thawn te innkuan, Battle Creek panin ah, Michigan panin ah kuat khat. Tua ciangin ah Pu Lang Khan Dal, Pu Dalte innkuan, Philadelphia, PA panin ah, Pennsylvania panin ah kuat khat. Tua khit ciangin ah Pu Thawn Pi, Nashville panin ah kuat khat. Pi Cing Kim, Atlanta, Georgia panin ah kuat khat. Tua ciangin ah Tang Cin Za Tuang, Phoenix, Arizona panin ah kuat khat. Tua ciangin ah Tang Sum Sian Tuang, Tuang Bawi, Tulsa, Oklahoma panin ah kuat khat. Tua khit ciangin ah Reverend Zam Kim Mangte innkuan, Portland, Oregon panin ah kuat khat. Tua khit ciangin ah Pu Dal Sing le Pu Kim Nute innkuan, Des Moines, Iowa panin ah kuat khat. Cih teng hi ei. Lungdam huai mahmah ei, khutbetna tawh buak dih ni ei guai. Wow, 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 lungdam hang ei. Wow, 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 wow. Ngat suk ziahziah lai vo guai. Ei, a dang Pu Pian Khup message, comment khawng sim ding a om hiam? Pu Pian Khup aw, Pu Suan Mang. Comment khawng a om hia? Pian Khup aw, Pu Suan Mang. Comment khawng a om hia? Masu kiang pan a, kei kiang pan tu khat ang mangngilhsak kei uh a cih pen hia? Masu. Masu kiang panin 1000 pen mangngilhsak lo ding dan hi ei. New York State pan maw? New York State pan a. Pen mangngilhsak lo ding dan hi ei. Zomi Innkuan New York City pan ai tam maw? Hi mai. Ka lai guai lungdam lua ngei. Din tua pen kician pha kei le kilawm in kan pha lai ni in maw? 1200 hi vet le lem di ven mate. Kuat nih hi vet le maw? Kuat nih na maw? Ngen le ngah lel ni ei. New York State pan, Panang ci, ci ei. Oh, Zomi Innkuan New York State pan hi ei Panang. Thei mai ngei ken. Syracuse. Im teng hi ei. Kuat nih hi kha ngel in teh. Tua pen New York City, New York State pan hi zaw in ci. Kuat nih ci sak ni ei. Yeah, Masu in nana contact kik hen o, kuat nih hi leh 600 nih vei ding maw, 600 nih hi leh 1200 lian ding. Panang hi ei amah New York State Zomi Innkuan a ka muan mahmah khat uh hi ei. Muang mahmah hang ei. Pau in a meeting bang a pai pahpah hi ngei kei bang maw. New York ka om lai uh. Ina, Pu Suan Mang nang e, fundraising ah piak ziahziah nading, kam khat kam nih bek mipite thalawp nading gennop na nei hia? Pu Suan Mang, Sia Khai i sap ma. Lungdam ei. I sit lo in mate i gam e lei a dingin a hanciam tek ni a kuamah peuh. Dena, hia, i lasiamte hong lasak mah bangin a Zomi ahihna pen sisan in thu gen ahih manin a koimah koimah kitaikhia thei lo mate. Koi gam koi gam e om zongin a, nunglam hia Sia Khaite i thugen hia khat hi cik ngel veng aw, ka thangah mahmah khat ah. Gam thumna gam nuam ah tengin, bangzah takin e khangto zongin a, i nu e pa kiangah nu aw pa aw kei pil ta siam ta ka hih ciangin e minam khek ni kici thei lo hi ci mate. Tua pen thangah mahmah in bang hang hiam cih leh, bangzah tak e pil e siam a khapi tungah e teng veuvau zongah pen e minam hihna pen a bei thei ngiat lo mate. En e khem sawm hangin ah mi nong um thei mah inteh, kei tua minam hing ci leng zong um thei mah inteh, ahi hangin ah e lungsim in ah nang pen tua hi kei ve teh aw ci-a na hihna hong gen ding ahih manin, tua ahih manin ah i hihna tulaitakin ah Zogam leitang kinei ahih manin, e leitang kepbit nadingin ah mate e kulhpi e te cian theih nadingin ah seh khat seh nih a tawm pen, pangciat ni ma pangciat ni bang hang hiam cih leh hih nang cianna in ah, nang kulhpi cianna in ah e Zogam kembit dinga ni khat ni ciangin ah tusawn khangsawn ten ah, mit a muh theih ding mate khut a lawn theih dingin ah mualsuang, e dam lai mualsuang ahi, ahi theih nadingin mate kuamah peuh in hanciam ni ci hong gen nuam ing ei, lungdam mahmah ei. Pu Mang Sen, nang e leh nong gen dia? Ai ve, gen ding bel i hanthot ding vive mah hi den kei lel in cei. Ina, Ningta hang ei cih bang om thei ngiat lo ding mate. I gualzawh suak mateng inah gualzawhna lan i khai masiah, i khai masiah siah Zogam ah. Tua pen kuamah i ningta cih bang om nai lo ding, kuamah thazawm om nai lo ding. Inah ma pang tinten ding. I pang tinten kei leh a pang tiltel lo peuhpeuh pen a lel hi lel leitung ah maw. Cik hun ciang inah kikiam suk hiam cih leh i thasanna maw taw, i khiap ni ni, i upna i khahsuah ni ni, i guallelh ni hi. Tua hi ciang inah gualzo dingte i hih nak leh um tinten ding, muang tinten ding inah semkhawm ding. Inah ni khat mahmah zong giming tawling ci lo ding inah pek khat pek nih maw taw, pa ma pang tiltel ding cih tua hi leh, tua hi leh i ma tun zo ding a, gualzo ding hi hang cih tua kihanthawn pahpah hi lai ni ei. Tua ahih manin ah piakkhiatna lamah pek khat pek nih cih bek hi lo inah tu inah seh khat seh nih tawh maw te, a seh inah tuat leng inah seh khat seh nih, block khat block nih maw taw, tua 600 ta ahi hi inah US a om ahi zong inah leitung mun tuamtuam a om ahi, sum zong pai zong a kuamah peuh a neu pen pan inah a lian pen dong tu laitak inah i hanciam loh a phamawh maw taw, i pan loh a phamawh hi. A thu bek a gengen ding inah i gam i gam i cihcih pongmawk hang inah i neihsa i lamsa maw taw, pek khat pek nih bek tawh i mapan kei leh lem vet lo ding, a mawk napi hi ding maw. I itna i genna pen a mawk napi hi ding. Tua hi ciang inah i itna i lahkhiat theih nading inah bang om hiam cih leh ei tu laitak inah va pai a gam va sat thei lo maw taw, gam va hah thei lo. Ahi hang inah hih tuipi gal lampang inah ei i hih theih pen ahih leh sum le pai en zong a, sum le pai, sumnu sumpa lam i hih man inah tuate tawh kihel hamtang ding hi hang. Tua hi ciang inah tu inah kuat khat ciang inah 600. Tua ahih man inah kuat bangzah tek inah kihel zo ding i hiam cih tua pen a neu a lian inah hanciam inah maw taw, sum lei tawi liang inah hanciam uh ahi. Hih mun san a pen tu hun inah mapang kei liang inah hun hong paipai leh maw taw, i mapangnate pen ei a mapang kha lo bang kisuak kha thei ding hi. Tua ahih man inah tu laitak lian a i kisap laitak, hong kisap lai liantak kua ei a huh thei a i om khak ding cih pen tua pen thupi mahmah hi cih tua a kihanthawn kik hi niang inah piakkhiatna lamah takkheh pasal ci inah maw taw, a kuamah peuh thasan inah mapang ciat lai ni cih tua ken tawm hanthawn nuam ing ei, lungdam. Pu Pian Khup, comment sim ding khawng om hia? Hong sim dia. Pu Pian Khup, kei le Pu Sawm Lian kipia khiam hia? Oh, ya. Andrew Kap, kuat khat ci, ya, comment om lian e. Khutbetna tawh muang ni ei, guaite kuat khat i cih 600 ahih teh mate. Ina tuni tak ina kuat 15, a sum ina 9000 ngah ta hang ei, dollar 9000. Lungdam hang ei mate. Tunga nang mung a cih zong kuat khat a cih pen a dang hin te maw. A ki-comment suk dan uh hi ei. Okay, okay. Ok, a dangten zong at ziahziah dih vua guaite, no lo inah, nong at suk lo unah, ko hong khawl lo ding keu te maw. 10 million project i cih pen a tawm hi lo, ahi hanginah i gam leitang zong thupi ahih cianginah manpha i hi, ahih cianginah tua i kidon ding sum zong a manpha hi mate. Tawm tawh kilei zo lo ding hi. Tampi mah khat tawh i lei ding ahih maninah na sum na paite, na kuatte uh, a sehte hong at suk ziahziah vo. Hong at suk ziahziah vo, guaite Zomite kithutuak inah nasep khopna ah Pasian hong ompih ngiat ding hi ei, hong at suk ziahziah vo. Pu Pian Khup, nang e le thapiak nopna khawng na nei hia? Lawmte hong at kikal ka cihna. Aw, om pak ngai kei, a kik ah ci ni ei, Sia Khai a ngak lah hang ei. Tua le, Sia Khai, Sia Khai inah mate, ama ut bangbang nungin zong, hiah, i Mizo Day ah va pai, amah ZBC Kusale inah va pai ngiat inah, thu a va gennate ei zong nakpi takin ngai nuam mahmah hi ta i hih maninah, Siapa gen sung mah in zong comment ah hong na at suk ziahziah thei hi uh teh cih kipulak hi ni inah, tu inah Sia Pau Khai a sam hi pah ni. Hei, lungdam, lungdam ei le, Zomite mimal kim Topa inah nopna, salom nopna thupha hong pia hen ci-in a masa inah, i khut kilen ciat ni ei, lungdam ei. Inah, tuni inah bang thulu ka lungsim hong suak ngeungau hiam cih leh, i Zogam tunnu pen a zahmawh dawk hi cih thu gen nuam ing. Zogam tunnu a zahmawh dawk hi. Na pa zahmawh dawk pen na khuh kei a le na nu zahmawh dawk na thuap kei leh ei a dingin a hoih het lo i mawk ahih man i Zogam tunnu pen a zahmawh dawk hi. Noah zukhamin a om laitakin a zahmawh hong dawk in ah a tapa upa penpen Ham in mu masa in a pa zahmawh dawk pen puan la a thuap sukin sin sukin a dawk loh nadingin hu thei lua hi taleh hu lo mawk in ah tua laitakin ah a sanggampa Sem le Jafet teng pai in ah a pa i zahmawh dawk pen hong tuamin hong hu in hong khava in hong dal in om teh Pasian a lungdam lo mahmah i mawk ahih manin Noah tungtawn pana thupha hong luan ciangin ah upa pen phial taleh Ham pan luang loin Sem-te Jafet-te pan thupha luang mawk hi. Tuni takin America gam a dingin nitak, Zogam Asia gam a dingin zingsang hi in cin. Tu laitak i Zogam tunnu pen a zahmawh dawk hi mawk hi. Tu laitak i Zogam tunnu pen a maizumnate dawkkhia ta hi. I Zogam tunnu, i pianna Zogam tunnu a zahmawh dawk hi. Tua pen tuni-in ZDF tungtawnin seh khat tawh na thuap a le a zahmawh ute naute hong kidawk nawn lo ding hi. Zomite in tunin Zogam tunnu i a zahmawh dawk pen tuni-in itna tawh tuni-in ah thuap kul hi, dal kul hi, sit kul hi. Den ciang Zogam tunnu i a zahmawh hong dawk pen eite in i thuap a, i sit a, i dal kei leh den ciang Zogam tunnu pen maizumna lianpi tawh kidim ding hi. Tua ahih manin tu laitak i pa zahmawh dawk, i nu zahmawh dawk pen i hum theih laitak, mi muh loh dingah i sit theih laitak, mi muh loh dingah i dal theih laitak zen hi. Tu laitakin ah kuat khat dollar 600 tawh i Zogam tunnu zahmawh dawk na hu thei a, den ciangin na innpi na lopi na zuak zongin i Zogam tunnu zahmawh dawk i hut theih nawn loh hun om thei ding hi. Tua ahih manin tu laitak lianin Noah i zahmawh dawk a tapa Sem-te Jafet-ten a hut manin a khanggui tangthu kilamdang pah velvel mawk hi. Zomite aw, tuni-in ah i Zogam tunnu a maizum hi. I Zogam tunnu tuni-in ah khasia in om hi. I Zogam tunnu a zahmawh dawk hi. Tuni-in ah eite Zomite in tunin kipumkhat in ah i Zogam tunnu zahmawh dawk maizum tak a om pen tu laitakin ah a thuap dingte hi hang, a dal dingte hi hang, tunin a sin dingte hi hang. I Zogam tunnu zahmawh dawk maizumna pen minam dangte tungah a genthang dingte, ka pa zahmawh dawk hi, hong pai un, en un, a cih behbeh dingte hi lo hi hang. Ka nu zahmawh dawk hi, hong pai un, ci-a i nu zahmawh, i pa zahmawhte midangte samah a ensaksak dingte hi lo hang a, a dal ding, a sin ding, a kem dingin Topa'n Zomite thupha hong pia hi mawk hi. I Zogam tunnu a zahmawh dawk hi. Noah zahmawh dawk pen a tapa Ham in sin lo ahih manin samsiatna ngah mawk hi. Sem-te Jafet-ten sin ahih manin thupha ngah mawk uh hi. Tu laitakin i pa, i nu, i Zogam tunnu, i Zogam zuapa i a zahmawh i sit theih laitak hi. A maizum i dal theih laitak hi. A thangal, a nem, a zawngkhal i huh theih laitak hi. Tu laitakin i Zogam tunnu i, i Zogam zuapa i thanemna, zahmawh dawk maizumna i hut kei leh i pa maizum taktak le a tate zong maizum ding hi. I pa mindai taktak le a tate zong mindai ding hi. I pa inn pan kihawlkhia taktak le a tate zong i uluk napipi ah i paikhiat kul ding hi ta hi. Tua ahih man i Zogam tunnu zahmawh dawk, i Zogam zuapa zahmawh dawk pen i hut kul hi, i kep kul hi, i sit kul hi, i dal kul hi, ci. Ka lungsim ah kilo lua mahmah ahih manin tua hong gen masa nuam ing. A nihna ah, den a gen bangmah un ah, tunung in ah Mizo kumpipa Chief Minister pu hong pai ding teh, Mizo Society of America te in Mizo Day ci-in kum khat in khat vei a bawl uh hi in, Mizote America a tung masa penpen 1964 kumin tung ci-in ah hong genkhia uh hi. Mizo Society of America pen 1985 kumin kipankhia hi ci-in ah hong tangko uh hi. Tu laitakin ah Maryland kuam ah Mizote 700 val deuh omin, tuate in ah a kumkum in ah Mizo Day ci-in ah bawlkhawm uh a, tua tak a bawl uh ciangin ah Mizo gam a Chief Minister te zongin, ulian tuamtuamte chief guest dingin ah sam zelzel uh hi. Tua tawh kitonin tutung in ah Mizo Day ah chief guest pi dingin ah Mizo CM pu, Pu Lalduhoma sam uh a, tua tungtawn Pu Lalduhoma in bangbang hi ta leh tutung in ah biakna kipawlna makaipite tawh kimu nuam ing cih a gen teh, tua tungtawnin CBC USA makaipite, tua ciangin ah CBA NA makaipite, tuate ZBC makaipite ci bangin ah hong sam in ah official in lai hong pia ngiat uh hi. Tua pen Pu Lalduhoma i lunggulhna hi ci ngiat uh hi. Tua hi in ah CBC USA cih pen Khalkha kampaute, Khalkha lamte hi in ah, CBA NA cih pen Falam hi in ah, ZBC cih pen ei Zomite i hi hi. Tua tungtawnin ah ZBC gambup min tawh GS pa Dr. Pau Lian tawh ko gel a pai dingin ah ZBC OB in thukhensatna nei in ah, tua tungtawnin amau zong tutungin CM pu hong pai ding ahih manin Mizo gam a haksa galtai dong tuak cimawhte a dingin CM pa tungtawnin donation piak theihna hun zong om ding ahih teh, no bangzah na pia zo ding uh hiam cih teh, OB te zong kikum in ah tutungin ah bangbang hi ta leh unau khat hi mawk hi teh, amau zong itna lainatna tak tawh hong sam mawk hi teh ci-in ah piakkhiatna zong donation zong kipia ai leu cin a mawngzah zong kigen ding hi. Tua tungtawnin ah ZBC pan thugenna, tuate CBC USA pan thugenna, tua tak ciangin ah CBA NA pan thugenna ci-in ah minute 3 ta thugen khuan hong pia uh hi. Tua lai-ah bangbang hi ta leh, kei thugen dingin ah, GS pu in ah nang gen in hong cih teh kei thugen dingin kiging in ah, a tungin bel Mangpau thugen ding ci-in ngaihsun in, a hiang ka ngaihsut kikkik teh, hih pen Mangkangte pawi hi lo mawk a, Mizote pawi hi mawk ahih teh Mizo pau tawh gen kul ding hi ci-in ah Mizo pau tawh gen ding teng kaikhawm in, limtak mah in ah a lai-in hong bawl in ah, tua tungtawnin ah, bangbang hi ta leh ci-in ah minute 3 a val lo thei thei dingin gen dih ning ei ci-in ah, ka mai-a pa khat bang pen, amau minute 3 hong val ahih ciangin khat hi dak tum phei uh. Tuate a minute 3 val kik, bangzah hong val tua ciang dak nih vei bang tumin hong khawl nai lo ahih ciangin lem lo sa kei uh ahih teh, peuhmah Topa a hun a pen hong zosak in ci-in ah minute 2 le second 17 a zo lian in ah Mizo pau tawh theih tawp, theih tawp in ah, Mizo pau tawh mipi mai ka khatvei thugenna lian hi in ah tua bangin ah, nasia takin hanciam in thu ka gen a, siam maw siam lo ci bel no za ding na uh teh no thei zaw nu cin, a tawp dong tun kisam hing cih tua hong gen nuam ing. Tua hi in amau zong hun man tak ciangin ah ka lai hong lungdam lua, a Mizote bang, makaipite bangin ka lai Mizo pau a thu nong gen pen ka lung uh dam mahmah hi ci-in ah, i hanciamna amau zong a lung uh dam kei sam. Bang hang hiam cih leh ei kiang khawng zong pai uh ciang vua ei pau a theih sunsun uh tawh hong gen kei uh teh ei zong nuam mahmah thamtham ih ciang a, tua pen bel en zong amau pau in va gen leng amau zong het lo ding hi cih lunggulhna tawh a va gen hi in ah, tua tak ah bangbang hi ta leh ka gen thute ah bang gen ka hiam cih leh kimuhkhopna i cih, paikhopna i cih pen thupi, sepkhop i cih thupi, bawlkhop i cih thupi. Mi le mi kimu leng tangthu piangin Pasian tawh kimu leng na lamdang piang cihte a kipan va gen in ah, nakpi takin tu tungin ah Mizo Society of America te inntekna zong thupi sa ing. Tua ciangin ah ngeina lamlahna zong thupi sa ing. Tua ciangin ah Pu Lalduhoma mahmah zong a kum pen kum tam mahmah mai ta, 75 bang pha ta leh a vision le a gelna pen cim lua mahmah in ah, eite pen Zosuan khat hi hang, sisan kibang hi hang. Tua ahih manin ah eite pen mite hong piak min khawng peuhmah tawh a ding ding hi lo hang a, ei hihna ngiat i minte mah tawh eite pen a kipumkhat ding hi hang ci-in ah limtakin ah hong gen teh thupi kisa lua mahmah in ah, kilungdam lua mahmah in ah, ama genna ah ka thangah mahmahte lakah bang om hiam cih leh gam in gamgi a neih ding mah hi. Ahi zong minam in gamgi nei lo hi, ci linlen mawk hi. Gam in bel gamgi nei mah inteh, lo lai-ah tangluang om tham ding hi mawk mai. Ahi hang buh limci mahmah peuh leh lo lai-a tangluangte a kidawk nawn lo ding hi mawk hi. Tua ahih manin ah tua hong thugen hong lagenna tuate tungtawnin kei bang thupi le manpha sa mahmah ing in, i Zomite min tawh thugenna limtakin ah va nei thei cih tua diakin ah gen nuam ing. Tunung in ah Mizo gam Central YMA President pa hi zongin, Pu Chuante zongin, tua tak ciangin ah MZP ci-in ah ei a dingin a siamsin President pa le GS pate, Pu Thiangte ahi zongin, tua ciangin ah Manga ahi zongin hong pai lai un zong nuam tak, hun nuam tak i ngah kha a, amau zong CM pa tung mah ah ei Zomite tawh a kithuahna teng uh zong limtakin ah na gen thei uh in ah, amau zong a lungkim mahmah in ah, tuni dong mah zingkal nitakin ah message kikhak toto, kikhak toto lai in ah, nakpi takin ah amau zong lungdam mahmah uh hi cih tua zong gen nuam ing. Tua hi in ah bangbang hi ta leh Zomite pen, Zomi hi tawh i din cinten pen khial het kei mawk mah ve hang e. Zomi movement ci-a i Zomi hihna identity len kip bikbek a, veilam taklam hoi het lo a, ngah ding sup dingte peuhmah tung kinga lo a, i Pasian i hong bawl i minam hihna, Zomi hihna tungah i din kip bikbek a, i mainawt ciatciat pen tutung Pu Lalduhoma in ah hong confirm pha mahmah, hong kipsak pha mahmah, hong tawsawn pha mahmah le hong thape mahmah to ahih manin ah ka lungdamna lian semsem hi cih tua gen nuam ing. Ute naute aw, Judah minam bukpi a si khin dingin kumpipa in letmat thu khin ta leh, numeino Esther, numeino nu khat bekbek i lungtang tawh, khat bekbek i lainatna tawh, khat bekbek i ni thum sung antangin thu ngenin, tua panin ah Topa lamlahna tawh ankuang a va lui zen teh, tua tungtawnin Judah minam bukpi a si khin ding pen a vekin a suakta khin dingin kumpipa in letmat thu kik mawk hi. Esther numeino nu khat bekbek hangin Judah minam bukpi suakta kik zo ci leh, Zomi hizah a leitungah a tamte bang hangin ei hangin i Zogam tunnu, i Zogam zuapa cidam lo ding hiam? Bang hangin ei hangin i Zogam tunnu, i Zogam zuapa a zahmawhte dawkdawk lai lawmlawm ding hiam? Bang hangin ei hangin i Zogam tunnu zuapate mai zumzum lai liang ding hiam? I sep ding hi mawk hi. I bawl ding hi mawk hi. Tua ahih manin hih ZDF, Zogam Development Fund a kici sungah na piak ding pen angtang in, maizum mahmah kei in. Zum nading hi ci a zom lo hi. Na piak manin maizum hi lo zaw in, na piak khak kei leh maizum huai hi zaw. Na piak khak kei lai, na kial khak kei lai, a maizum huai lua mahmah. Bang hang? Zogam tunno a zahmawh a sel lo hi ding hi teh. Zogam zuapa a zahmawh a sel lo hi ding hi teh. Tua ahih manin ah na nu zahmawh, na pa zahmawh a dawk teh, puansia khat tawh na thuap a, na dal viuveu bangin, i Zogam tunnu, i Zogam zuapa a zahmawh dawkin maizum ahih manin, puansia khat tawh, bek khat tawh i sel bangin tuni-in ah, ute naute, i sel kul hi ta hi. I dal kul hi ta hi. I hut kul hi ta hi. Kuamah muhdah etsat ding khat zong om lo hi. Kuamah langbawl galbawl ding khat zong om lo hi. I pu i pa khangah i omna i leitangah nuamtaka biakinn ah pai kik thei a, tua ciangin sangte kikah thei in, zatote kipai diamdiam in, zingsangin naupangte kimawl in, nitakin naupangte kimawl in, pitek putekte inn ka tangah tu lingleng in, nui lingling in, lampite a niangtui saite ah lungdamna kiko in, nui khawm lingling a, i Zogam tunnu, i Zogam zuapa a cidam nadingin ma a pang ding hi lel hi hang. Kuamah langbawl nading khat zong pha lo hi. Kuamah simmawh nading khat zong pha lo hi. Kuamah galbawl nading zong pha lo hi. I leitang a cidam nadinga, i leitang a khantoh nadingin a vaihawm hi lel hi hang. Tua ahih manin i Zogam tunnu a zahmawh dawk hi. I Zogam zuapa a zahmawh dawk hi. Hu dih ni, hu dih ni, puan tawh thuap dih ni. Noah i zahmawh dawk pen a tapa Semte Jafethte in puan tawh a thuap ciang a pa zahmawh dawk hong dawk nawn loin thupha ngah bangin i Zogam tunnu itna tawh thuap dih ni, itna tawh hu dih ni ci. Maizum huai lo hi. Na pa zahmawh dawk na hut ding pen maizum kei in, a dawk suak ding maizum huai zaw. Na nu zahmawh dawk na hut ding maizum kei in, a dawk suak ding maizum zaw in, mi hong muh ding maizum zaw in. Tuni-in ah hu ding hi hang, hu ding hi hang. Tua ahih manin ah tu laitakin ah Mizo gam a CM pupa tawh ahi zongin, Central YMA te tawh ahi zongin, MZP makaipite tawh ahi zongin ah, a hun hunin thu kizato thei ahih manin ah, a beisa danin mi khatpeuh in Zomite tua bang tua bang hi ci-a ut mawk a mawk gensiat theih nam dingte hi nawn lo hi a. Bang hang hiam cih leh thuman thutak i gen nading lampi man takin kinei ta hi. Khatpeuh in ut mawk thu tawh amau tua ci a tua ci ci-a media khawngah hong kimawk khem thei nawn ding hi lo. Bang hang? Thutak tak sun nading lampi nei ta hi a. Tua ahih man ei a dingin ah i lampite om dimdiam hi. Nidang a dan khawngin lampi nei lo dan a ut peuh ken a mi khatpeuh i mawkkup theih nading lampi nawn lo. Ka thu tua bang hi, ka lau tua bang hi ci-a tazavuan officially a sun setset gen setset theih nading lampi kician Zomite in nei sinsen ahih manin i maban limci hi cih gen nuam ing. Tua teng gen ding ei, lungdam ei, Topa'n thupha hong pia ta hen aw. Dak nop mahmah ei maw. Siapa thu hong genna sungah tha ngah mahmah tek dingin hong um ing. Hih valkan in zong gen nading bang zong om kei liang leh kilawm mate. Inah ZDF fundraising a piakkhiatna khawng zumhuai het lo cih siangtak le kiciantakin hong gen sitset inah a nuai-ah hong atsuk ziahziah vo. Hong atsuk ziahziah vo maw, zumhuai het lo hi cih khat mate. Nih a om lo, i Zomi sungah pastor lakah nih a om lo, Sia Pau Khai amah mate, amah bang pastor dang kuamah om lo a. Zomi, Zogam a ding hong dinpih tiltel bek tham lo inah ZDF fundraising ah zong amah hong pai inah nitak simin a hunte hong pia ahih manin nakpi takin angtang ngiat han hong cih zong mate. Hong pulak nuam ing, Pasian nasem i cihte pen minam makaite mah na hi a. Elijah inah Elisha vanah a kik a kahtoh ding ciang inah, Pa aw, pa aw, nang a pa e, pa aw, ka pa, Israel mite a hupipa nang pai ta maw ci. Elisha in Israel mite na hu hi. Kamsang hi, Pasian nasem hi, aman a minam na hu viuveu hi. Pasian na i sepna ah i minam i hu hiam? Mate, ei le ei kingaihsun ding hi hang. I minam hutna inah Pasian nasepna hi a, i minam a dingin i piakkhiatna in Pasian nasepna hi. I inn i lo hoihtakin lamzo i hih leh, dena siapa i cih dan inah i tunnu Zogam zahmawh dawk, selsak zo buang lo ding i hi hiam? Tuni in ah Zogam in nang ngak taktak hi. Kician mahmah hi. Na zahmawh na selsak loh phamawh hi. I selsak loh phamawh hi. I bekin ah mapang ding hi hang. Tuni in ah ZDF speaker, spokesperson Pu Khat Thang zong mate hong tung ta hi manin ah, kei pen amah a huh ciang hi in ah, kei zong ka khat vei sepna hi, chairman, kei zong hih bang hi in ah host ka khat vei sepna hi manin ah, sepkhialhna zong om kha ding ahih manin ah, ka genkhialh, ka sepkhialhnate hong maisak un la, hun om lai teng ZDF spokesperson Pu Khat Thang tungah a ap hi ni, ka lungdam. Hello, hello. Shalom. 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 Topa in ah Zomi khempeuh tungah nopna, suahtakna, daihnate hong tungsak ta hen ci-in ah, tuni tak, a nitak gukna live program panin ah ZDF te in ah hong muak phapha hi ung cih tua hong pulak nuam ung ei. Ken in ah ZDF committee ah consultant pu ahi Reverend Doctor Pau Khai in ah hanthotna kicing takin ah hong gen a, Mizo makai pipa tawh a kimuhna ahi zongin, Mizo lama khangno makaite ahi zongin ah, sangnaupang makaite ahi zongin ah a kimuhnate hong gen in ah, tuate ah zong hih Zomite in ah i mapan khopnate, mataw, a diakin hih 10 million project bang i neih tak ciangin amau zong thupi sa mahmah leh hong zahtakpih, hong thusimsak ahih manin ah, bangci dih hia, i mapannate amau zong, mataw, nong lawhcin nak vua leh, mataw, kilemna na deih vua leh no lawhcing baih leu cin cihte pawl hong gen cihte khawng i zak ciangin ah i lawhcin loh phamawh, i Zogam, i Zomi, i suahtak nading, i cidam nadingin ah i lawhcin loh phamawh ahih manin ah hanciam toto ding hi hang cih tua kipulak nuam toto hang ei. In lawhcin loh phamawh ahih ciang, tuni nitak gukna ah i sum ngah zah cihte pawl zong pulak khin ni mataw, kei kikhopna pana hong tung phet hi in ah, koi ci ciang tung ta hiam cih tel lo ka hih ciangin ah, ahi zongin ah, koi ci bang ciang tung ta, tun comment sung khawng ah bang teng om ta, piakkhiatna khawng kibehlap hiam cihte pawl, finance lam tavuan len te pawl, Pu Sawm Lian ahi zongin maw, om kha hiam o, hong review kik dih vo. Oh, den nana report khin ung e Pu Thangpi. Oh. In tuni tak pen a thakin ah i kuat 15. Lungdam huai ei. 15 ngang in ah dollar 9000 maw. Dollar 9000 kai, dollar 10000 peuhmah cin kei leh tuni tak kimu thei lo ding hi ve aw. Koi live hong en khempeuh in na share sak un la, piakkhiatna lamah suk kik dih ni ei guai. Ei teng mah thasan a i kithawi kei leh i Zogam pen namdangte in ah hong nop neih in ah hong tuancil didek ahih manin ah nang le kei panpihna tha kisam mahmah hi. Pawlkhatte in ah hih bang i tuah ciang ZRA te kawm nai vua ci ahi zongin ah, Zogam a thautawi teng koi ah om nai vua na mapanna uh, Pawi gal hong tung a kuaman nang zo lo cih bangin ah, i ut utin kipau thei kha a, ahi zongin ah gam sunga mapang zum le hiamtawi naupangte, tangval nungakte adingin piakkhiatna khat vei zong nei nai lo pipi, tua bang kam i pau ciangin ah i tangvalte, i nungakte amau ni khat a an nek khat nangawn pongman a a nek zawh loh hun tampi tak a na om ahih manin ah tuate pawl ah i ngaihsut mahmah ding. Sum le pai tawh a nung panin ah khauh takin ah i panpih kei leh i tangvalte, i nungakte, i khangnote zong gal do ding, gal sim ding, gal nang dingin sawl ngam huai lo hi maw. Amau zong thanem hi in ah mihing mah hihna tawh kizui in ah, tha le ngal lungsim lam tawh, a nung panin ah, thapiakna kammal hoih nonote tawh tha i piak mahmah a kisam uh ahih manin ah, tuni in ah a kuamah takin piakkhiatna tawh sukkhia in ah, mapang ni cih tua hong zawn phapha nuam ngei. Piakkhiatna mu nuam lai ciang behlap ziahziah dih vo. America om Zomi innkuan sungah active member pen 17,000 bang genvai a lutin kiciaptehna om hi a, tua teng in mataw kuat khat ta mapang leng million 10, dollar million 10 i cih pen hong cing ziau ding cih i tuatsa le i ngaihsutna, i deihna hi cianah hih million 10 i ngah theih nadingin Zomi Innkuan ZIA USA ah kihel member khempeuh in ah hih loh thei lo, a lo thei lo in ah ngaihsun in ah piakkhiatna nong sukkhiat ding uh. Online bek pan in ah tu ciang kigen, online ahi lo offline panin zong hong ki-invak ding mataw, pawlpi tuamtuam te tawh zong mapang khawmin meeting ahi zong nei khawm ding, local Zomi Innkuan makaite i makaihna nuai ah zong mapangin deihtakin thasan in ah hong ki-invak phial ding cih bangzah deuh in ah nasep ding maban om ahih manin ah invak ma a a piakkhiatte pen lungdam mahmah in ah, inn ah kong hawh liailuai ding khawng uh. Inn tualzang hong sik a mataw, sum koi guai no a om nai lo ahih ciangin ah, ci-in ah inn tualzang phuah dong kong tun ma in ah hong piakhia le uh cin tua pen vai siang mahmah mai ding ahih ciangin ah zong online a piakhia zo masa sa in ah piakkhiatna tawh na min na puamte uh zong hong tangko nuam, i minam a na pan nading uh, i minam le i gam a ding na mapan khiatnate uh zong ciamteh in ah hoihtakin tangko khia nuam hi ciangin ah hong kisukkhia un cih tua hong zawn phapha nuam ung ei. Comment panin dotna pawlkhat om leh tuate dawn theih ding om leh dotna khawng om hiam o? Hih tengah khat hong sim zual ningin lungnop, i dotna ka muh khat. ZPCC le ZDF fund zon tuakna gencianna khat hong nei kik vo. Mipi supporter te a telsiam lo hon khat ki-om mawk in ci-in ah, lungdam peuhmah in hih dan a mipi lam pan lunghihmawhna le telsiam lohna pen zong kong phisian ding uh, kong hilhcian ding uh tavuan nei ka hih man un ah tua tawh kisai zong tawm khat gen leng. ZDF i cih pen America gam om Zomite i neih kipawlna lian penpen ahi ZIUSA i makaihna nuai-a hong piangkhia committee sum zong dinga hong kithawi, ZDF Zogam Development Fund Committee ci-in ah ZIUSA makaih nuai-a om PAC i makaihna tawh hong piangkhia hi a, tua sungah i vekpi in ah, i minam a dingin ah America om Zomi khempeuh in lawng khat sa khat in ah luang khawm in ah kipawl in ah sum dong khawm ni. I ngah bangbang zong hoih takin ah tangko khia in saziante ciamteh in ah mi khat bek in sum saziante len cih bang hi peuhmah lo in ah, ZDF committee te hi ta leh, ZIUSA makaipite hi ta leh, ban bank account te en in sit in ahi zongin ah piakkhiatnate hoih tak kician takin ciamteh in ah sum i zekkhiatnate ah zong deihtak kician takin i zat nadingte receipt tawh ahi zongin ah hoih takin tangko in transparency om a, i sum ngah bangbang gina taka kizek kizang hi cih deihtakin kician takin bawl nuam hang ci-in ah ZIUSA i nuai-a hong piangkhia ZDF Zogam Development Fund Committee cih hi in ah, hih committee tawh kizom a huhna piakkhiatna khempeuh pen hih committee in ah bangci di a, tavuan la in ah sum pen hoih takin ah kizek ding, kizang ding hi. Sazian zong hoih takin ah kibawl ding a, auditor zong nih bang kikoih, bek tham lo in ah Finance Secretary 1, 2, 3 bang om in ah, bek tham lo in ah sumzekna tawh kisai ah authorized signature dingin ZIUSA ah ED pu cih bang, ahi zongin ah President Secretary cih bang le tangmi palaite ciang hong ko i sumdonna te tawh kisai amau i genna pen amau bangci a hong tua cih kei un ci a khat le khat kong gen thei uh ahih leh ZDF ah na piakkhiatnate pen ei a in a kisam zaw deuh dot beh nop khawng suak ning ei. Lungdam ei. Tua le na ngai khin ta ve ung e. Lang, Secretary 2.